Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokoreri ao asamangana ya maiso na konie birore magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boiga setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakire simi ase namba enoti ya yemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Omurubiri okubwatya nigo kurigereriwa n'ebigori byonsi. sana mwanchumuli ya vitasemi kia Ndizi TV na virobinde na ndiengo kwa ilania asomoro milio Esabari yo bonchelia astokumira na bonchelia au bago tomanyana kibatage to bonchelia bwabo wekera abona iga mwanchumuli yeko bitokorana tukamanginga ebyombe nigo bibo chamo basangirire kibesa korende asenseme yiga yasunika no tokumira n'ekyo mbekamo ikiya kiramo na butwale birengera byugo cyakyo bonchelia asbago cyoteza Esabari yabo yo bonchelia mwancho muri karansoike elinde kusanga sobwa mukolinde nyira sensemo mitandao asensemo ya Facebook na bago tunyara wetera Ndizi TV News Digital abega sensemo ya YouTube na bago tunyara wetera Ndizi TV News asensemo ya website na bago tunyara wetera www.ndizitv.net ile free da kerubo tepasange asobwa mukondo mwancho muyira ine no melikenga liyo ngo tumekalire asokorosia ebikoroto asoro wango rwausi ikoyelero ntede tumbere n'ekyo mbekemo abawuchi botumanya na kibago tumekali yo korosi bikoroto ngo ibakoruse nende na kibako biroti gosanga ninte tutakabona iga weka omoyo cyangaligani omonchererega atumanye na iranga itore na ndemboncheri kibuli babo para karibu sana. Santi biamono Ndizi TV na bali bonse batoligerete kurwa rogongo rwetu rwa Gusii iga igansu nekajua kali na abanyakyombe bagitamo bakarosio muroberi bokora ntama sankwa kurwese silota na kutaka korosia na ande kobeka muna finally baja bakore magane bikoroto ase bono iga no engosi yokatakorosa iga twakolege tugekoro ku wet blue na ande magana ekingosi twachagete tu kuru mwaka 2010 na twachagete project ye iga kuruweri kupaka bono iga torochento gendreti nande yara konyira abantu abange nande nyona bamura bange baturenigo kurugwetire se project ye iga so bono iga ntore nemekakati yo kolenda chimasini kinde na enjera tutaranyara yekibesa tone chimasini kinde kibekuskagali ese ngeyo kero mweshimi oito yo omweshimi wa Charles Onchoke nata gete korosie workshop isiko gaiga elinda bamura baito banyarko koroserie bikoroto gaiga batibona ge bikoroto to korosari etaoni ne binde suneka lakini ngozi no ikorusi gaiga ya ile kisumu for another process. Yes to korige ni byombe binge kero bigo chama to korange bigo di mono ne chibesa akirikinde korato ereserango nga kikyombe kigagia chagete ngorete tekero ekerengera likyo sangiriria masangwa na korosi bikoroto bono ekiombe kigete ni association na association ekebwata abantu babwata obumanyi mbali
bono association ni gebwate tobwate carpenter tobwate nyone kiombe gitu nkebwate carpenter tiga bono libagalire likese kinyombe kiga abande bakorera sunika lakini no turamo no bere berigeti ese kiombe gya sunika jua kali abono muna babe bikoroto abachitekera tu abanya tu obirante na baragwe show bakadatebi narende mbabwate project ye kingosi yakora kingosi ne bikoroto lakini mbabwate se bago chokora tokabate onde ko tu inuko kumoma eto manyogo tokarane technology babwate nengia na bera chiko konya banje ali baito tokaba ko request bagacha go ja sito gaiga ono tuli na barabo bagendele konya gotoro cross kingosi echiga anendoro chembaite egasi ne nyone ge chinchino ge to kire mate gaiga kogora bali kingosi kuroro ya akora tutebingo chingosi echiga bagutumika masango ayega kera kende na yechiombe na yechimboli ayechibunda masango kibogutumika amasango agotumika sana sana gaiga na yechimboli na yechiombe ekiaga mno ndire nande nyona abantu mna bali ba chimboli ba kolenta masango iba ali ba cross kingogo ote na bakorosa ligwenko bagaiga yabatiare unoro chengosire maega gaiga lebe rosire tiare wona boko ko ende na chumne engobo ebe kwirangi aigose rangi nere ria ba masai bakobekerie mbali lera bangi na baguchibabe yes no tokoroseria mbia mona sano mancho mulire mete chinga kitiri kya kale etwa maite ngari yo nelio koralera akolende buna bokunya bokiamoka bona iga abantu bangere gutumika liyo asokorosia ebikoroto buna toko ereso urwiga ase kyombe yasuneka juakali association bagutumika liyo korosia ebikoroto nabigo ngokoro boncheria akorwa ase chinseme kiga kolende kora tutebingo ngana amayaya iga ekero mwaya letre kurugaria se akonyenyera ngati moko yakora bagoika mwacha korosia ebikoroto bona maaya kera rule matari silota ngochara cha akera ikirega iga tokonyora yande gabwata amanyinga nebintu gete lakini gakora beko asamache ime arasibigwa amakuruoro abe kuchinyonge chime elinde chinyonge chiga abatara mumbale maiga nega iga babwato bomanyi bonde na bravo ya mariogo na bagotumika babeka kusudi paka marionya yaruka keromire nyonge ko nyagwetana amakuruoro bali soki una direiga otirende amba chiko toeresera sobo akalenga chibago koranga ikemba robo gatobo mbamanye technician una chito para tatebingo ali eli mokorugali bene eli emboli goselia ngombe irenga moko bora korugali sekichinjio bono korugali toko yana nechikiro ekiaga na wala okonya ekire moko na ligwa silingi 180 otirende depending ne quality eliye quality eliye ewa ekero koliererie bana liye limo ebikoroto bingana na kimora yo mokorosi korolo chipe epe ya mochipe ibere li sankwa ekero tomate egare kero tuari ro siriria ikire gaiga kire gaiga okonya tokolipe mana chimita na oranya bwate chimita isato oseibere nenusu otirende chimita chibere nenusu masanga ebi chipe achira rumari na otikuru chipe nyoni sana ekero watebinga bidia mayago chango chi process inchiro romo weti ngaki toro chibana erigari de manganya negaiga ngibwa ati shape isaine ora butara no ronse ko to kai moko ira mwaro serigu amanya bocha mwacha ka korosi koro well okay ekero tu arosiri gaiga ndo bwate challenge kiagara bono nyoto korosi bikoro te nande ko to bidia masankwa ya rusi bu gaiga airu paka Kisumu ndo bwate ali industry ya kiridi nere wazi chimashini chiko chija ya trim di sankweli to chiwano mna lyabali nyere lile tumono iko ika Kisumu eliko chiriana cho to china direiga ngo chiriria baru nande elinde lya nyere yake kusudi lye isane size ye korosingo sige koroto ni toko gande duka rogoro ochire kororese chingo se chuno chire chinde ekiara finish ni kia no ga se okore runjigo ta ga nande so bona ina to ko kwera Kisumu ina challenge to what to request mo isimi oito Charles Onchoke na rente process yogo talente la chimashini chinde chuta kore the finishing part of it yeah akerekende bikoroto mokorosi nebya baswati nebya abana nebya sacha bikoroto etokorosi variety mpaka bya basigari nebya abana be school sana sana mna lilipika wasiere bono na oga no mechandika ekiagera mate na bono tu ataka abantu abami tumnande mna mwatire Ndizi TV etoko request aba 90 baito bagusii ebikoroto intuto erigo lirieto lirense
kiagere gikoroto kio mwana keri ki uniform ekere 1500 igo bono liba konya kogenda gari gukigura 2000 tigachi tintu sune kajua kali tomone 1500 na anda beke order mapema iro kama na wati school ki boarding tibabe ka order mapema twabaroseri mapema bono bagocha lie epika wasi na liba komnya kogocha na ibikoroto batake wanya ibikoroto bia mbiro asiri kiagara maite bundi to gocha korente bundi onyebeke yani karanse ga gota na ando te ko muakan bundi na ta keira kanera nyore geto kiae yes kende karo kolgereria ebikorote biga mo bwate chiro asemo kone ngai mo kobione ebikorote bigoto ebikoni wese chichire kyange gaiga otire atoko jakera rio siri mate chire nene no sune kanko gurubire ne bine mbona wona go twaro china tigato togende tauni bosongo ntobegete dakianga garia tubegeta wa muramba ba ko bionerioro ali ema nyagitari ensemari na ronto begeta oro bono tokonya kolia gas yani akabaga esikarato rinde biri kya bantu baitu so kero kuligereria getambukire kiga mwacha getekio gokoro bonchireri bwe bikoroto ase kiombeke ya sune kajua canalization ngakiora tebe kiaberige kubakonya gaigasi muri actually kiaro siria mabaga ichigasi no tikorutwa chagete project kiaro siria mabaga ichigasi na ande ebikoroto ebyato irire isiko twamanyekanire isiko na twamanyire isiko ogirende ono nyaki Ndizi TV yaikirega ikidande wono go sentoro cha matunda igoro no ntoro chinande ko chibosia ngo paraki ko chikomenyekana tole ekero kuligeria ebikoroto mbiro rabikoro ko chense cha isiko byare tugo cha sense ya Kenya ni mete bonagia competition neroro kero kende ngiora kwani na kimogo deal ne competition na kimogo convince customer chain bateko bole bikoroto biri binde bagole bikoroto bira okay ebikoroto biri entagete tene ebikoroto biri bikoru isike binge byabo ekerine getamba akero asirike kabekwa akarangi gete une kembe gete ne ngosipiwa ogirende ene ngosipiwa erwetema tali erwete isiko erwetema intubona toko make sure na atawakoroserie engosi original ogirende bono wako mupira teko nyakobaruka nani tingiri go sujonga ogirende bono intu kereto aresiro mo customer boigo na bakoro mane ge koro te kine rangi yo kakekaneti ogirende nani ge koro te ge kong ketali go soyi mache nani mepira lito konente nto wate mepira raba nera to kobekanse yeah toli kobeka plastic sibuna abande bakobeka chi plastic kunuse yes intu to kobeka raba ikegera ne ngozi mo gotumika koroseli koro tebiga korugoro korunse wate bane raba to kobeka kirabe chigaga mo goshinyara ko kirabe chione to kogora koru isiko bono toko na mnese ya Buganda mpabwate chiriki koru moino Ghana ese ya Ghana to chire Ghana no nere koru korosikoko nere wate bi chiraba ono to koru sikoru garia yo chukiata seito gaiga kerkene mwatwalire kerengere lyo kone bikoroto bino gochichense cheisiko well me pangiri ne oro ki standard injire bono to abe bintu mbiro bitikalite bikego to genda to konya ko kulingana chini environment cheisiko to genda to konya ko commit ki standard standard mna to konya nyora ika to tikalite to apply mna to konya ali certificate iga no kosoka kerkene ngiora kwanera sor ko gorwa Gusii kone no mwachakire ubonchirire boiga bogotumika lisangwa sokorosia ebikoroto kerkene ngimara kwanera sense moyo bonchirire abantu bagendete ko gokera imirimo mogo kora sor ko gorwa Gusii ndatebna okay nyora bako kamba ke bako ke kiagara mbabwati bo manyimono ntore promote mono oroje bana mna Ndizi TV yaikire gaiga waye ke pinda ndaba request ke pidie ke kana mo ko rara mo ko anya mo ke weka marago nande mo mambiende nande mo ke weka nande diye ji weekend ine nande mo weka abantu baito ba orongo rwa Gusii barore bamanye bamane bikoro to batie ko na ko ngangare bikoro to bikoro chaika ogire oyinde bamana Gusii naronto bwate product nande ringi yone ke bago kyo mo Gusii yo kireke ko ngo kwa kyo mo so yes ante tora wetera utora sasa mutimo kama keigo twende tumirane na bali baru bakoro singozi yekyaga watenga chi process ni nyingi chigweta wekeke ko tegecha kusaba mu keigo mbia wana sana manchumuli yeta sene kya Ndizi TV chika kega nitagosanga na inde meyo marobali Esabari yo bonchire sana nitagosanga anekyo ndosaba watani korwa sekyo megia sune kajua kali association abakoro bonchire ya mukorosia ebikoroto wotumeka isangwa kurega sorgo rwa Gusii kwendo manchumuliria yatora
aso mutima kamukeigo na aronto chikumirana na bali bako kole process yonse batotebekera barusiri engozi ekorwa sense moye slaughterhouse ekera baye kirige ganki bako kole ramuna ikuomiwa matukale nge koira koikaba chikorosia ebikoro tekomonchi bali toska twanyegera gwirana na segekege ketero busio elinde tagenda gusanga amage. Ndizi TV obwensu bw'omugusi nigo bono yakiranikiru ndekerene nagokurentera chibicha chinkiya naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chito etanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechinsemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imejumbu chukisi nigikorwa bukorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chese nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis boigo mbabwato bokorere bonde buna general consultation okorengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kito karo montachi obisi ito toko make sure nga tuamua device nutritionally nga kia koirena nga kia guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine tuatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. sana mwancho muri yabeta seni kya Ndizi TV chinga kitagande tagusanga imyomoro biri wesabari yo boncherya ko ari nenda sentunde ya kabere asitogo chikomerana nabagwate obomanye sababu chikoteresera sobwagale na kibakorosie engozi yiga bakayekera ase korosibwa ebikoro tego mwancho muri karanseke elinde tosange asobwa mukonenyera sinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyora wetera Ndizi TV News Digital na baga sensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News ya mwali gani bene ilida tumanyina kyakorokwa na endengi keli baba koraga karibu sana ya mano sana samali tangoro kuwalta chune ancheno ya mobo asolio maite karosia masangwa kera tuanya rusirige chinchio tukonya leta na manye ngari twasibia kera twasibiri tuanya beka amariogo asokin totari kiraga bukora tatebingo nga obo manyobo igabo korosia masangwa yenga ikwa bonyolete koru ncho manyobo korosia masangwa na bomanyirete Nairobi Nairobi na college company nyingi chinde chikoroku Amini Tanneries Nairobi Tanneries United Tanneries abu nona manyireto mwaka wechi mwaka 2007 kuikira ubono na chire mpaka
Gusii na Gusii naro nanyorere nga ya mbaya ndreta korosia masango na naro nga ya nakitika koreki tiamba gwatisi akirikende igari se kwa linga somo chene Nairobi na masango mwale godi naro mwale ko ya rosi baka mwaro singi mwale ko ya rosi amasango ya twari konya rosi twasone bikoroto emechibi chipoche chichaba swati koros twarenge nona emepira yo gwakai amago atwire ne bono giga soro gongoru wa Gusii ekero gwachitoka nyore kyombeki gakegende to gateba no bwatubo manyinga kibairete kerengereri kinga kibakwariga nitige gase kyombekiga kereba maitenga nimpato manyi go korosia masangwa na baba ngariga netibuya nande bakandine simi egatoka rende noyo mobonde so yo libo maite kubeka samario gaya nanye chaka kurwaso muchakano mpaka yachi kwera yatomochi kildi yachi gokare finishing ona yachi gosomira kuro atate bane process yonse kero mwachire gali mwapimirwo masango ali mwayaretire imeta gochakare na manyinga tate bingunki process yendanga ninki ko yakorera mari okiali ko yatumeka so ko yabeki go ikacha kwa babu ninyenche yiga achi gutuma gocha sinse mochicha kildi haya ditangani kabisa toko nyareta kabwata manyinkaria twanya sibia ne sabuni sabuni ya kawaida sabuni na bora sibia ya kawaida ose esambu ogo sibibu no lirio mondago sibichianga gose toko nyabeka maiga aitana nigwa ne stima ko genda to kubeka mache ne gente kana kitoko bekira mache kera erire kurume obegete iga bono konya barata mache ago kwanya koimura kenda to nyagwetanana kenda to nyakumwagaria mabe mayaga goswa mpaka yaikira engosi yaraba kera yarabire bono twamane kuruga abu twareta twanyebeka twachaka igento gikoro ku liming kera twachaka liming twabeka mario kona to gotumeka buna sodium sulfide ne lime tutarekera abo igari kara kwa yabekire gali mbinto kibiri korusi na manyinga ali ne edi sango bu manyoya mborororo okonyara bubwate korugo nkie korusi igaiga bona kera twanyebekire amarionye korusia kera ya rusia amarionya twamana konyaira bona sakoro ku fleshing nere yebono gaiga nere yebono ga twarusiri tinyame chicheime mpaka yatigaire bono irabete ne side eri bono yechi ya marionya twarusiri amarionya aria bono nande ngochire koira na maria echake bono e process ye kurutaning to gwada process chinyinge sana yitu kwansira to kwansa ne process ye kuruku deliming okari kongira chinyo ndako tabuya igege kero mwarusiri amarionyari mwarusiri mwamenya ko yirare bona kera twarusiri amarionyari twarusiri ne chinyamechi nande tokonyeira ni maria kera twachira ni maria nari bono togo chake process e process ye kurukutaning turning yebone togo chaka na deliming no korusie lime elia rusetia marionya egere tunyisibi ekoreki erwe tomane kwenda second stage ekoruku petting petting won nekere to gutumika eriogeriga micropet erio konde to gutumika sodium metabisulfite kere twarura ubono twaenda chetana nange 2 hours kere twaikire 2 hours cheje ande twabekerio gorinde rikoroku pickling bono gabno to kobeke acid ekoroku sulfuric acid formic acid ne chumbi bono kere twarure pickling to manya kwenda astokoroka turning bono no to kobekerio gorikoroku chromium sulfite na sodium formate chromium sulfite ne rabone ko konye ngosi kuonchore rangi kera ya onchoire rangi bono maria ekuroro ya change yabe ekarabuneje kera yabe ile karabuneye bono iga ya kores ekwende process ya turning kera ya ruere mari bone to konye tomo killed ba nyara korosi bono eyo moere stage yo moere silgento to what smart senior cha finishing gaiga echito bwate gaiga ne cha turning chio kabara kine cha finishing chiko to Kisumu bono Kisumu no ba koira panye barura e machine ne rekro splitting machine ene ye ko barura
split yatigara ne apa yatigara ya korunse bana bago tuguta gusine rasnaro ya korunse bona naira ne bwatengenje ya era nene sana nero bone gwenda yarosi webgorote bagoro ka safari boots jibo nera kwenda yakore finishing ya safari boot ne yende nabo gusona no back to school chigwalet nabo gusona chipoch chaba subati nabo gusona ne bikoro to biye kwende ne mepire ya babwaka football bono korwa bwari arure killed ali ko takere finishing banyara gusone bikoro to slippers bibe byabangina bibe byabasacha bibe byabana kosona bare byonse ekero kuri riri ngozi ya amatukare ngiye koira yamenya guca gusene chinse ngiye koira yamenya guca kwabaiga ona yamenya gucukurirwa se finishing bono buna twachakire buna twachake process ye yonse ipi nkoirera matukane emanye guca gusoka bono ebe buneye agenda kill je tiko kare finishing ekero kuri riri antumete nga engakeri osiki school chiko yoru gosenga keri yechirusa edemand y'ibikoro tongo bere igoro nono nubuna bona ni mokorosi ngozi mwachkwirira bali mu bagusonagari nkimo boko bamwikera ni demand ye iga bono ntwekera toko baoneri guchigari etoko baoneri ne square foot square foot abotara oneri turamoneri square foot 80 ose 70 kulingana ne kiwango gechingosi kya target one ka target kiwango genge namba toko mokara no siringi 70 ase square foot kende mwabere mokorwa amaigeri gochesa abantu bandi emeteta egasi etali ebiye kokora kwabere gokwegeria abantu bandi igoro yokorosi engozi kuna boni ge nabere ingwegeria abantu abangiro kichinse machana ituti nawe geiri abantu abange sana iro kanona bakikoyaba nagaba egeria bagusina abaige nagaiga bono bura nachire gusiga iga nimbwato mwana funsi iga nienda tonya kwegeri nere achamanye bomanyi bobo korosi sangwa ekente kebono negento eyekoro kweskata skata ebono neye korusie gokorora marionya bono kegwa kwanye bwatire iga marionya nabo konya konyarura ngora kere kwanyaro ire ngora kwanyora ngenkosi yaona yarura marionya yatigari bono eside yechinyama echibono na chitokoira bono tokoreta asibuna agaiga nera bono enkabuna freshing machine yaito ombo ino ro togotumeka twarusi chinyama chiria bono chinyama echi nabo gotinana asibuna aga kwanya gochirusi ngora iga yagera mpake ngosi yara basse komanya konyere nande tangini akora kwane rangi mechando mobwetera sobo ncheriri oiga bwino kuna bone mechando tobwate gaiga asuko chakati process yetu kuna twachakiriga seme ya mabuna bono tora atebese kure ndestima tobwati gaiga stima ya butoru lakini tora iraneribu aya nechi machine bono chire chitoborete buna bono lika tokorusine miore yiga etobone to tware machine ekoro freshing machine bono gokorora chinyama chiri na korugabu na ndento bwene to gotwara chi machine chinde chikoro ku splitting machine na saving machine echina tobone to gotwara gaiga twagamba no mweshimi goito onchoke na chaga chusi agatwaidinga na chaga toleta chi machine bono ntuganyete kara toleta chi machine echine ke gwandeke bono to tokenenei egera chi machine na tukara twara chi machine na lichigo koraki chikobera asigitara nene space nene bono kuna kuko ganikwane twari konya chi machine echina bo twari kogenderera sana akirikene mara bisa konya chi machine echo chingozi chingana na kimara mokoro sidito tuko nabo toko rosie tanyemo nabona ona igabuna mutabu ati mawo kore gasio spimanyelu rekende nabo te ichikiro ire ngamokoro boni gabuna tuko buna to pramanyo liga tuko nabo toko rosi chikilo 100 aseritu ekero kuri ire chi machine zine stima igo chiko tumeka chi machine chiko tumeka bona gabune stimeta iyo karkende kimo tumeka boni gakero kende buna machine ikwende stimeta iyo bone go piti twanya gosuguma edrum yagara yane gosunguka buna lirie mashi ikwende stima igo koraki ego sungusha mwaye suguma noko boko twanya suguma noko boko yaonchoka na twanya suguma 30 minutes twati mukatwa was 30 minutes mwati mukatwa was twati mukatwa was
bono mpaka kosi yanyweri yoko bunaitakiri atimeti mwanafunzi ngwata ino tugoto mwanafunzi na bakora tatele za kia koroku na experience kia yenga kikia mera se industry tumanyinge na kia koroku samali tango Johnson Dubai na kile nyamona tumo kia raiga je na kagere to se ninje ngoja kumanya gasi bono na tutega gati ya kandanga ye ngoja no te gasi abange ba bere ba gutara gasi ne bo ko kyo bono tu Kenaro dengan kasih itu juga. Kalau ada mereka itu, itu punya orang yang tidak ada orang yang menjadi itu veteran itu, lagi nanggo apa lagi. Dia mana sana macam menurut cewek boy itu asing ni cuma de asing. Kalau kita sebab korang seli sangwa, nabi gua kau ini yang angkor sebalik itu koruto asal korang boncel ni, walau korang sensasi ya sunika, veteran asing kiumbegia sunika jua kali association. Kalau macam dia awekeraho mutabanga mono sana kwa bere ko gusanga nintwe kutoka cyane kumurubiriga ukabone gatekera mwayo bagasubira ko na kwa bere ko kwimanya amande kwetera obonchiri yoba ko n'umunsi muriye kumerane weekend asko kumerane no munchiri yonde ndisange asobwamo nira asense motiti mitandao asense ya Facebook na wakati na wetera Ndizi TV News Digital abaga asense mbere YouTube wetera Ndizi TV News asense moya website na wakati na wetera www Ndizi TV.net